Je me tenais devant l'autel de la cathédrale Saint-Louis des Invalides à Paris, mon cœur battant comme un tambour de flamenco sous la tempête, quand j'ai sorti mon téléphone de ma poche. « Amira. Qu'est-ce que tu fais ?» a murmuré Faustine. Ses yeux bleus emplis d'une confusion feinte. Mais je n'ai pas répondu, scannant le QR code que j'avais préparé en secret. Et soudain, sur l'écran géant derrière nous, projeté pour tous les invités, apparut la vérité qui allait tout détruire. Ce jour-là, le 15 juin, sous un ciel parisien d'un bleu éclatant, j'aurais dû épouser la femme de ma vie. Faustine, avec ses cheveux blonds cascadant comme des vagues sur la Seine, et son sourire qui illuminait les rues de Montmartre où nous nous étions rencontrés. Mais les secrets ont une façon de surgir comme des ombres dans la lumière, et le mien ou plutôt le leur était sur le point d'éclater. Tout avait commencé 2 ans plus tôt, dans un café du quartier latin. J'étais Amira, une immigrée espagnole de Séville, venue à Paris pour étudier l'art, avec mes racines andalouses qui me poussaient à danser la vie avec passion. À 26 ans, je portais en moi le feu du duande, cette âme profonde que les gitans chantent dans leurs complaintes. Faustine, elle, était une Parisienne pure souche, avocate ambitieuse de 28 ans, issue d'une famille bourgeoise du 16e arrondissement. Son père, Monsieur Leclerc, un homme d'affaires influent, avait des liens partout, des vignobles en Bordeaux aux galeries d'art de la rive gauche. Notre rencontre fut un coup de foudre, comme dans les romans de Colette. Elle m'avait approché avec un café à la main, prétextant une discussion sur un tableau de Picasso exposé non loin. « Vous avez l'air d'une muse sortie d'un tableau flamenco », m'avait-elle dit. Et j'avais ri, mon accent espagnol trahissant mon origine. De là, nos rendez-vous s'enchaînèrent, promenade le long de la Seine, dîner aux chandelles dans des bistrots cachés, et des nuits à parler de nos rêves. Faustine me fascinait par sa force, son intelligence acérée, et cette vulnérabilité qu'elle cachait sous un vernis de perfection. Mais dès le début, il y avait des fissures. Son père, un homme austère aux yeux gris comme l'acier, ne m'aimait pas. Une Espagnole sans fortune, marmonnait-il lors des dîners familiaux. Faustine le défendait toujours, arguant que l'amour transcendait les classes sociales. Je l'aimais pour ça, pour sa loyauté farouche. Pourtant, au fil des mois, des doutes s'insinuèrent. Des appels tardifs qu'elle prenait en secret, des voyages d'affaires inexpliqués avec son père. C'est pour le cabinet, disait-elle. Mais son regard fuyant me hantait. Un soir, après une dispute sur nos finances, je peinais à vendre mes toiles. Tandis qu'elle subvenait à nos besoins, je découvris un message sur son ordinateur. Papa, assure-toi que Amira ne sache rien du contrat. C'est pour son bien. Mon cœur se serra. Quel contrat ? Je fouillai plus loin, et tombai sur des emails codés, évoquant un héritage familial et une manipulation. Faustine et son père tramaient quelque chose. Mais quoi ? Je décidai de creuser, embauchant un détective privé avec mes maigres économies. Les semaines suivantes furent un tourbillon d'angoisse. J'alternais entre l'amour passionné pour Faustine, nos étreintes tendres sous les toits de Paris et la peur grandissante. Le détective revint avec des preuves. Monsieur Leclerc avait dilapidé la fortune familiale dans des investissements risqués. Et pour se renflouer, il avait orchestré une union avec moi. Pourquoi moi ? Parce que ma famille espagnole, que je croyais modeste,
cachait un secret, un héritage immobilier à Séville. Légué par ma grand-mère décédée récemment. Faustine le savait. Grâce à des recherches discrètes. Et elle m'avait séduite pour m'épouser et accéder à cet argent. La trahison me frappa comme un coup de poignard. Faustine. Ma Faustine. N'était pas amoureuse de moi. Mais de mon potentiel fortune? Et son père tirait les ficelles? Les preuves incluaient des enregistrements audio où elle disait « Amira est naïve. Papa. Elle croira à l'amour éternel. » J'étais dévastée. Oscillant entre rage et désespoir. Comment avais-je pu être si aveugle? Mes nuits devinrent des insomnies. Hantées par des souvenirs de nos baisers? Maintenant souillées. Pourtant, une partie de moi voulait croire à une explication. Peut-être était-ce un malentendu? Je confrontai Faustine subtilement. Mais elle nia tout. Ses larmes semblant sincères. Je t'aime. Amira. Ne doute pas de nous. Son étreinte me fit vaciller. Mais l'épreuve était irréfutable. Je décidai alors de préparer ma revanche. Non par vengeance pure, mais pour libérer la vérité. Un QR code, simple et discret, menant à un site où j'avais uploadé tous les documents, email et enregistrements. Le jour du mariage, je le scannerai publiquement. Les préparatifs du mariage furent une torture. Faustine rayonnait, organisant tout avec son père, la robe d'ivoire, les fleurs de Provence, les invités influents. Moi, je feignais l'excitation, mon cœur en miettes. Tu es si belle, me disait-elle. Et je souriais, masquant ma douleur. À l'intérieur, un conflit rageait, l'aimer ou la haïr? La révéler ou pardonner? Mais la vérité devait éclater. Pour mon honneur andalou. Enfin, le jour arriva. La cathédrale bourdonnait d'invités. L'orgue jouant une mélodie solennelle. Faustine avançait vers moi. Magnifique. Et je sentis une larme couler. Était-ce de l'amour résiduel ou de la pitié? Puis, au moment des vœux, je sortis mon téléphone. Avant de dire oui, déclarai-je d'une voix tremblante. Regardez ceci. Le scan. La projection, les emails s'affichèrent. Les voix résonnèrent. Un murmure horrifié parcourut l'assemblée. Faustine blêmit. Amira. Non, murmura-t-elle. Mais c'était trop tard. Son père se leva. Furieux. Mais l'épreuve était là. Irréfutable. Les invités chuchotaient. Certains outrés. D'autres compatissants. Moi. Je me tenais droite. Le feu espagnol dans les veines. Prête à affronter la tempête que j'avais déclenchée. Le chaos s'installa comme une averse soudaine sur les Champs-Élysées. Faustine s'effondra à genoux. Ses mains tremblantes couvrant son visage. Tandis que son père hurlait, c'est un mensonge. Une calomnie. Mais l'épreuve parlait d'elle-même. Projetée en boucle sur l'écran, contrat falsifié. Conversation enregistrée où il ordonnait à sa fille de séduire l'Espagnol pour l'héritage. Les invités. Un mélange d'amis, de collègues et de famille. Réagissaient avec un mélange de choc et de fascination malsaine. Comme dans un drame de Molière revisité à l'ère numérique. Je restais figé. Mon pouls cognant dans mes tempes. Avais-je bien fait? La femme que j'aimais ou croyais aimer était brisée devant moi.
Et une partie de mon âme se brisait avec elle. Pourquoi? Amira, pleura-t-elle. Ses yeux bleus noyés de larmes. Je t'aimais vraiment. Mais ces mots sonnaient creux maintenant. Empoisonnés par la trahison. Je me rappelais nos moments intimes, les promenades à Versailles, où elle me chuchotait des poèmes de Baudelaire, ou nos danses improvisées sous la pluie parisienne, imprégnées de ma passion flamenco. Tout cela n'était-il qu'un rôle? Monsieur Leclerc s'approcha, le visage rouge de colère. Vous ruinez tout. Petit immigré. Vous ne comprenez rien aux affaires de famille. Ces mots me transpercèrent, ravivant mes racines espagnoles blessées. En Espagne, l'honneur est sacré, comme dans les corridas où le torero affronte la bête. J'avais affronté la mienne. C'est vous qui avez ruiné ma confiance, rétorquai-je. Ma voix ferme malgré les larmes. Les invités commençaient à partir, murmurant des jugements, certains me soutenaient. D'autres la plaignaient elle. La police fut appelée, car les contrats impliquaient de la fraude. Faustine fut emmenée pour interrogatoire. Son père aussi. Moi. Je m'enfuis de la cathédrale, errant dans les rues de Paris comme une ombre. La tour Eiffel se dressait au loin, moqueuse dans sa grandeur. Comment en étais-je arrivé là? Retournons en arrière, pour comprendre les couches de cette trahison. Après la découverte initiale, j'avais plongé plus profond dans l'enquête. Le détective m'avait révélé que Faustine avait une double vie, non seulement l'héritage, mais aussi une liaison passée avec une femme riche, terminée abruptement quand l'argent s'était tari. Était-ce un pattern? Mon cœur se serrait à l'idée que notre amour était calculé. Pourtant, des souvenirs contredisaient cela, la fois où elle m'avait défendu contre un client raciste au cabinet, ou quand elle avait pleuré en apprenant ma grand-mère décédée, me serrant fort. Était-ce du théâtre? Je confrontais mon propre passé. Enfant à Séville, j'avais vu ma mère lutter après la mort de mon père, instaurant en moi une fierté farouche. Venir à Paris était une évasion, mais aussi une quête d'identité. Être lesbienne en Espagne n'était pas facile, avec les traditions catholiques pesantes. Faustine m'avait offert une liberté, une acceptation. Ou du moins, je le croyais. Les nuits suivantes, je dansais seule dans mon atelier, mes pas flamenco exprimant la douleur, le duande me consumant. Puis vint la décision, révélée ou non. Des amis me conseillaient le pardon, arguant que l'amour vrai surmonte tout. Mais la trahison était trop profonde, touchant à mon essence. J'optai pour le QR code, un outil moderne pour une vengeance poétique. Je le préparai minutieusement, uploadant les fichiers sur un site anonyme. Le mariage approchait, et je feignais la joie, embrassant Faustine avec une passion feinte qui me déchirait. Le jour J, tout bascula. Après la révélation, je me retrouvai seule dans un hôtel, repensant à ces derniers mots, Amira. Écoute-moi. Ce n'est pas ce que tu crois. Mais qu'y avait-il à croire? L'épreuve était accablante. Pourtant, une graine de doute persistait. Et si son père l'avait manipulée? Faustine, malgré sa force, était sous son emprise depuis l'enfance, orpheline de mère jeune. Les jours suivants furent un tourbillon médiatique. Les journaux parisiens titraient « Mariage lesbien saboté par un QR code, trahison familiale ». J'étais devenue une sensation.
Interviewée par des magazines LGBT. Certains me voyant comme une héroïne. D'autres comme une vengeresse impitoyable. Les réseaux sociaux bouillonnaient, creux des dramas. Avec des débats enflammés sur la confiance, l'amour et les classes sociales. Moi, je me cachais, fuyant les flashs, retournant à mon atelier pour peindre ma douleur. Puis, un appel, Faustine voulait me voir. En prison provisoire. J'hésitais. Mais la curiosité ou l'amour résiduel l'emporta. À la maison d'arrêt, elle apparut amaigrie, ses yeux hantés. Amira. Papa m'a forcé, confessa-t-elle. Il menaçait de me déshériter si je ne t'épousais pas pour l'argent. Mais je t'ai aimé dès le premier regard. C'était réel pour moi. Ses larmes coulaient. Et je sentis mon cœur vaciller. Était-ce vrai? Ou une nouvelle manipulation? Je la questionnais, creusant les détails. Elle avoua tout, le plan de son père, ses doutes internes, sa lutte pour m'aimer malgré la pression. J'ai essayé de rompre, mais je n'ai pas pu. Tu es mon Duande? Amira. Ces mots résonnaient avec sincérité, évoquant nos nuits passionnées. Pourtant, la trahison laissait des cicatrices. Comment te croire, demandai-je. La voix brisée. Nous parlâmes des heures, dénouant les fils du mensonge. Son père avait orchestré des fraudes passées, la piégeant dans son réseau. Faustine, ambitieuse mais vulnérable, avait cédé. Mais notre relation avait évolué en quelque chose de vrai. Pardonne-moi, implora-t-elle. Je partis sans répondre. Le cœur en conflit, fenêtrie ou compassion. De retour à Paris, je réfléchis. La vie est comme une corrida, on affronte le taureau. Mais parfois, on gracie. Mes racines espagnoles me poussaient à l'honneur. Mais l'humanité française, cette philosophie de l'empathie me murmurait le pardon. Je décidai d'enquêter plus, contactant des témoins. Et là, une révélation, Faustine avait tenté de saboter le plan de son père. En secret, en m'envoyant des indices anonymes que je n'avais pas vus. Cette découverte changea tout. Les indices, des emails anonymes que j'avais ignorés. Pensant à du spam, avertissant de « méfiez-toi de Leclerc ». Faustine les avait envoyés, risquant tout pour me protéger. Pourquoi ne l'avait-elle pas dit plus tôt? J'avais peur, avoua-t-elle lors de notre seconde visite. Peur de te perdre? Peur de papa. Son vulnérabilité me toucha, révélant une femme piégée par son éducation, par les attentes sociétales. Paris, cette ville d'amour contrarié, devint le théâtre de ma introspection. Je marchais des heures le long du canal Saint-Martin, observant les couples enlacés, me demandant si l'amour pouvait survivre à la trahison. Mes toiles prirent une tournure sombre, des abstractions flamenco, où des figures dansaient dans le chaos, symbolisant notre histoire. Amis et famille m'appelaient d'Espagne. Outré, l'honneur avant tout. Amira. Mais ici, en France, la nuance régnait. Le procès approchait. Monsieur Leclerc fut inculpé pour fraude, ses affaires s'effondrant comme un château de cartes. Faustine, complice mineure, risquait une peine légère. Je fus appelé à témoigner. Devant le tribunal, face à elle, mon cœur battit la chamade.
Mademoiselle Amira. Confirmez-vous les preuves, demanda le juge. Je hésitais. Repensant à nos moments, le pique-nique au jardin du Luxembourg, où elle m'avait déclaré son amour en cueillant une rose. Oui. Mais, commençai-je. Et je révélai les indices, plaidant pour sa clémence. La salle murmura. Faustine me regarda, les yeux emplis de gratitude et d'amour. Merci, murmura-t-elle. Le juge, touché, allégea sa sentence, probation et travaux d'intérêt général. Son père, lui, écopa de prison. À la sortie, elle s'approcha. Amira. Pouvons-nous recommencer, demanda-t-elle. Tremblante. Je la serrai dans mes bras. Mais répondit, pas encore. J'ai besoin de temps. Les mois suivants furent une reconstruction. Je voyageai en Espagne, renouant avec mes racines à Séville, dansant le flamenco dans les tabancos, purgeant ma douleur. Faustine m'écrivait des lettres, poétiques et sincères, évoquant nos souvenirs sans pression. Je t'attends. Mon amour andalou, disait-elle. Petit à petit, le pardon germa, comme une vigne en Bordeaux. De retour à Paris, je l'invitai à un café. Nous nous assîmes, nerveuses, comme à notre première rencontre. J'ai compris tes peurs, dis-je. Mais la confiance doit se rebâtir. Elle acquiesça, ses yeux brillants. Nous parlâmes de l'avenir, un amour sans secret, imprégné de ma passion espagnole et de sa rationalité française. Marions-nous vraiment? Un jour, proposa-t-elle. Je souris, peut-être. Sans QR code cette fois. Pourtant, des doutes persistaient. Était-ce réel? Ou une illusion? Un soir, lors d'une fête LGBT à la Marais, je la vis interagir avec des amis. Rayonnante. Mais un appel de son père, depuis la prison, la fit pâlir. Il veut que je reprenne l'affaire, confia-t-elle. Nouveau conflit, choisissait-elle la famille ou moi? Toi. Toujours toi, jura-t-elle. Mais ses hésitations ravivèrent mes blessures. Une dispute éclata, tu es encore sous son emprise, criai-je. Elle pleura, non. Amira. J'essaie de changer. Nous nous séparâmes en colère. Moi errant dans la nuit parisienne, questionnant tout. Était-ce une malédiction andalouse? Ce feu qui consume? Le lendemain, elle apparut à ma porte. Avec des documents, elle avait coupé les ponts avec son père, renonçant à l'héritage. Pour nous, dit-elle. Émue, je l'embrassai, sentant la flamme renaître. Notre relation évolua, plus profonde, marquée par les cicatrices. Nous voyageâmes ensemble à Séville, où elle apprit le flamenco. Maladroitement mais avec cœur. Tu m'as appris la passion, murmura-t-elle sous les étoiles andalouses. Moi. Je découvrais la résilience française en elle. Mais le destin réserva une surprise. Un jour, un avocat contacta, l'héritage espagnol était contesté par un cousin lointain. Faustine, avec son expertise, m'aida à le défendre, sans intérêt personnel. C'est pour toi, insista-t-elle. Nous gagnâmes. Et je réalisai, son amour était pur. Forgé dans le feu de la trahison.
Pourtant, un nouveau secret surgit, Faustine avait une sœur cachée. Fruit d'une liaison de son père, qui réclamait sa part. Je ne te l'ai pas dit pour te protéger, avoua-t-elle. Nouvelle trahison? Mon cœur se serra. Mais cette fois, je choisis le dialogue. Plus de secrets, exigeai-je. Elle promit. Et nous affrontâmes ensemble. Cette épreuve renforça notre lien. À Paris, nous organisâmes une petite cérémonie symbolique. Sans faste. Juste nous et des amis proches. Pas de QR code. Seulement des vœux sincères. Je t'aime. Amira. Pour ton feu et ta force, dit-elle. Et moi pour ta vulnérabilité et ton cœur, répondis-je. La vie reprit. Imprégnée de leçons. Nous devînmes un couple modèle dans la communauté LGBT. Partageant notre histoire pour inspirer. Mais au fond, des ombres persistaient, la peur de la trahison. Un soir, lors d'une danse flamenco, je la regardai, était-ce éternel? Le duande murmura oui. Les années passèrent comme les saisons sur la Loire, tumultueuses puis apaisées. Faustine et moi construisîmes une vie ensemble. Dans un appartement haussmannien du Marais, entouré d'art et de musique. Mes toiles se vendaient enfin. Inspirées par notre histoire. Des abstractions passionnées que les galeries parisiennes adoraient. Elle, reconvertie en avocate pro bono pour les causes LGBT, aidait les immigrés comme moi. C'est ma rédemption, disait-elle souvent, avec un sourire teinté de regret. Pourtant, les cicatrices ne s'effaçaient pas complètement. Des nuits, je me réveillais en sueur, hanté par le QR code et les mensonges. Et si ça recommençait, murmurais-je. Faustine me serrait alors, chuchotant, jamais. J'ai appris. Notre amour était plus mature, forgé dans l'adversité. Comme un vin vieilli en fût. Un jour, une lettre arriva, de son père, libéré après sa peine. Je regrette. Ma fille. Pardonne-moi. Faustine hésita. Déchirée. Il est seul maintenant, dit-elle. Je sentis la jalousie, non. La peur monter. Et s'il te manipulait encore? Elle secoua la tête, non. Amira. J'ai changé. Nous décidâmes de le rencontrer. Ensemble. Dans un café neutre. La rencontre fut tendue. Monsieur Leclerc, vieilli et brisé, s'excusa, j'ai été aveuglé par l'argent. Vous deux. Vous méritez le bonheur. Ces mots sonnaient sincères, mais je restais méfiante. Faustine pleura, pardonnant partiellement. Pour avancer, expliqua-t-elle. Moi. J'observais. Mon cœur espagnol battant la mesure d'une soléa mélancolique. Cette réconciliation apporta la paix. Mais aussi de nouvelles questions. Étaient-ce de la naïveté? Ou de la grandeur d'âme? Dans notre communauté, des amis débattaient, certains admiraient notre pardon. D'autres criaient à la folie. La trahison ne s'oublie pas, disait-il. Mais l'amour? N'est-ce pas cela, choisir la lumière malgré les ombres? Puis vint un autre chaos inattendu. Lors d'un voyage en Espagne pour un festival flamenco, Faustine tomba malade. Un virus banal, mais qui révéla une condition sous-jacente, une faiblesse cardiaque héritée. C'est génétique, expliqua le médecin.
Paniqué. Je restais à son chevet, repensant à tout. Ne me quitte pas, implorai-je. Elle sourit faiblement, jamais. Mon Duande. Sa convalescence fut longue, me forçant à affronter mes peurs profondes. Et si je la perdais? Notre histoire, marquée par la trahison, devint un pilier de force. Je dansais pour elle, lui racontant des histoires andalouses pour la distraire. Tu es ma muse, murmurait-elle. Ce moment nous unit plus que jamais, transformant la vulnérabilité en lien indéfectible. De retour à Paris, nous adoptâmes un chat, symbole de notre foyer stable. Mais un secret ressurgit, j'avais caché mes propres doutes persistants. Un soir, je confessai, j'ai peur que tu me trahisses encore. Faustine, blessée, répondit, et moi? Peur que tu ne me pardonnes jamais vraiment. Nous pleurâmes. Puis rîmes de notre absurdité. Construisons la confiance jour après jour, proposâmes-nous. Notre relation inspira un livre que j'écrivis. Un roman semi-autobiographique sur l'amour lesbien et la trahison. Publié. Il fit sensation. Provoquant des débats sur les réseaux, était-ce romantique ou toxique? Les critiques louaient la profondeur psychologique. Les conflits intérieurs. Faustine le lut. Émue, c'est nous. En mieux. Pourtant, la vie réserva une dernière épreuve. Un ancien amant de Faustine, une femme réapparue, clamant un amour passé. Je t'ai aimé avant elle, dit-elle. Jalouse. Je confrontai Faustine, encore des secrets? Elle nia, c'était avant toi. Amira. Toi seul compte. Mais le doute s'insinua, menant à une séparation temporaire. Seul à Séville, je réfléchis. L'amour est-il une corrida éternelle? Où peut-on trouver la paix? Des lettres de Faustine arrivèrent, pleines de poésie, sans toi. Paris est grise. Touchée. Je rentrai, prête à pardonner. Plus de cachotterie, jurai-je. Elle acquiesça. Et nous recommençâmes. Plus forte. Enfin. Un anniversaire marqua le tournant, 5 ans depuis le QR code. Nous organisâmes une fête intime. Toast à notre résilience. À l'amour qui survit, dis-je. Faustine leva son verre, à toi. Qui m'a sauvée. Ce soir-là. Sous les lumières de la scène. Je réalisai, notre histoire, dramatique et humaine, était un testament à la complexité des cœurs. Les années suivantes apportèrent une sérénité inattendue. Faustine et moi voyageâmes. De la Côte d'Azur aux Sierra Andalouse, tissant des souvenirs purs. Nos disputes devinrent rares, remplacées par une compréhension profonde. Tu es mon encre, disait-elle. Et toi? Mon feu, répondais-je. Un jour, nous décidâmes d'adopter une petite fille d'un orphelinat espagnol, que nous nommâmes Esperanza Espoir. Élever un enfant nous transforma, instillant une responsabilité qui effaça les ombres passées. Regarde ce que nous avons construit, murmurait Faustine en la berçant. Moi. Je peignais des portraits d'elle, capturant leur innocence. Pourtant, le passé ressurgit une dernière fois. Monsieur Leclerc, mourant, demanda une visite. Pardonnez-moi, implora-t-il. Faustine hésita. Mais je l'encourageai, pour clore le chapitre. À l'hôpital, il confessa tout,
Sa propre enfance brisée l'avait rendu avide. J'ai détruit ma fille, pleura Théil. Nous pardonnâmes, libérant nos âmes. Sa mort apporta un héritage modeste, que Faustine donna à des associations LGBT. Pour le bien, dit-elle. Ce geste scella notre union, un amour altruiste, humain. Aujourd'hui, à 35 ans, je regarde en arrière. Notre histoire, avec ses trahisons et rédemptions, m'a enseigné que l'amour est un flamenco, passionné, douloureux, mais transcendant. Faustine, à mes côtés, murmure, jamais sans toi. Et je sais que c'est vrai. Dans les rues de Paris, nous marchons main dans la main. Symbole de résilience. Les conflits passés nous ont rendus plus fortes, plus empathiques. À ceux qui doutent, je dis, le pardon n'est pas faiblesse, mais courage. Notre fin n'est pas bitragique, mais humaine, un happy end nuancé, où l'amour triomphe des ombres.